Ob, kuv cov me zaub me ub me no mas tuag tas li lawm. Thaum, ha, kuv mus lawm, koj puas tau luag na? Kuv puas tau luag? Koj puas tau luag? A, kuv tsis tau luag. Thaum, kuv mus lawm, tsis muaj kuv nyob ntawm koj xub ntiag koj tseem sim ntshai ntag. Es kuv ntshai tsis no los? Es koj tej hais tias koj tsis muaj luag no ne? Ua, me thaum, puas tab koj hais tias kuv puas tau luag no es kuv niam xav tias pab kuv twb tsis tau hi hi hu ha ha no sas. Tiam sis, yog koj no hais tias kuv puas muaj luag, kuv muaj kawg a. Nij koj li cas kuv ntshai os. Ua li ntawd los mas, yog tias thaum tsaus ntuj na koj tseem pom poj ntxoog pom ub pom no thiab no ces koj tsis txhob li hais tias yog tim kuv koj thiaj li tsis muaj luag no na. Kuv mus tsev lawm os. Npog me thaum, koj xav mus tsev tsis xav los ua teb nrog kuv no ces kav tsij hais zoo zoo xwb na, kuv tsis cheem koj li na, koj kav tsij mus koj tsev a. Poj ntxoog pom kuv lawv tseem ntshai kuv. Ua. Me thaum, tos kuv thiab. Tso dag xwb ua cas tseem yuav pom poj ntxoog lawm tiag tiag li lauj. Poj ntxoog, thiab. Thaum, ha. Tshob tom plig, kuv tus plig poob. Koj niam, los peb mus tab laj mus yuav qaib yuav qe tso, hu kuv plig tsam ces kuv mob mob.